السلام يا اخوان، نتمنى كلشي يكون بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات استعداد لمباراة التعليم او اناء المعرفة في كل ما يتعلق بالتربية البدنية FPS. كنت اول مرة كتفرج فيا ما تنساش دير ابوني وتفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. دير جيم وشي كومونتير، كان عندك شي ساولت هو خليه تحت في كومونتير. بداو على بركة الله. ولا اخوان، هذه بارتي 2 ديال لا فيزيولوجي. بعد بارتي 1 اللي دوينا فيها شنو هي لا فيزيولوجي، عطينا كيلكو ديفينيسيون. فوالا هذه بارتي 2 اللي غنكملوا فيها لا بارتي 1. فوالا كما تشوفوا هنا بلان دو ترافاي اللي ندويو عليه. نبداو فيليير انرجيتيك، كونترول مسكولير موفمون كونتراكسيون مسكولير في الشطره. لي تيب دو كونتراكسيون مسكولير من تما غندوزو VO2 max, consommation maximale, quotidien respiratoire, fréquence maximale, les seuils de différentes allures, VMA. مجموعة ديال الأشياء، وغنعطيكم بعض الإضافات في الآخر اللي تعتبر مهمة، ولكن كل ما زدتي شي حاجة تزاد الحظوظ ديالك النجاح في مباراة التعليم. والإخوان نبداو على بركة الله. لي فيليير انرجيتيك. دابا الجسم ديال الإنسان فاش تيبغي يدير واحد موفمون ولا واحد ليفور، الجسم ديالنا على حساب ليفور اللي غنديرو تيدير واحد مجموعة ديال التفاعلات اللي تعطينا ديك الانرجي حنا اللي تنستهلكو. داكشي علاش خاصنا نعرفو تيب دينيرجي اللي خاصنا نديرو. ديك الساعة الجسم على حساب تيب دينيرجي اللي غتستعمل تيدير واحد مجموعة بالتفاعلات، ومن تما تجي الطاقة. afin de déplacer ou de produire un mouvement, l'homme doit contracter ses différents muscles. La contraction des fibres musculaires va être liée à des compositions de molécules d'adénosine triphosphate ATP, à des adénosine biphosphatiques ADP. Voilà إخوان، الطاقة من تجي من الديغراداسيون ديال الادينوزين تريفوسفات تتحول ادينوزين ديفوسفات. من تما ATP تخرج لينا تتولي ADP plus énergie plus PI. Voilà إخوان, c'est grâce à l'énergie libérée au cours de cette réaction chimique que le muscle peut se contracter. فاش نديرو contraction من جات من التفاعل. En effet, l'énergie usée à la dégradation de l'ATP va être utilisée pour la tête de moisine à filament d'actine. Voilà إخوان, ATP تولي ADP و PE plus énergie. ديك الانرجي هي اللي تسبب لنا تفاعل بين لي تيت ديال الموازين اي فيلامون داكشين. ولا اخوان تيكون لاكشين تكون بيناتهم ATP تكون موازين، هو اللي ADP هو اللي حابس بيناتهم. فاش يطرا داك التفاعل ديغراداسيون ديال ATP تولي ATP بلس انرجي. ديك انرجي اللي زايده هي اللي تسبب لنا التفاعل بين موازين و فيلامون داكشين. Ce qui va permettre cette contraction musculaire. Seulement les réserves musculaires d'ATP sont très faibles. Les réserves de l'ATP في جسم الإنسان très faibles. Ils ne permettront pas elles seules une activité de plus de quelques secondes à une intensité maximale. C'est pourquoi l'organisme dispose de procédures anaérobie et aérobie. الجسم ديالنا تيخدم suivant واحد deux méthodes, soit processus anaérobie, soit processus aérobie, afin d'assurer immédiatement une fourniture d'ATP suffisante. الجسم علاش يخدم؟ باش يخلق لنا لهداك ATP، وداك ATP هو اللي تيساعد باش تتفاعل التيت دو موازين مع فيلامون داكشين، من تما تعطينا واحد الانرجي. ولا اخوان لي فيليير انرجيتيك عندنا 3 2 انايروبي واحد ايروبي. ولا اخوان عندنا بروسيسوس انايروبي لاكتيك ما تيتنتج فيه حمض لاكتيك، بروسيسوس انايروبي لاكتيك تيتنتج فيه حمض لاكتيك، و بروسيسوس ايروبي اللي هو تعملوه في لي فورس ا لونغ ديوري. نبداو لا فوا énergétique. Les voies énergétiques ainsi que celles décrites lors de première partie. Le pouvoir contractile d'un muscle cyclantique dépend essentiellement de l'interaction des protéines كما قلنا بين الموازين و l'actine اللي هما deux protéines, l'actine et moisine. La sollicitation des différentes sources énergétiques dépend
de conditions de l'effort, de son intensité et de sa durée. L'effort تنتج على حساب l'intensité, condition انت اللي فيها، durée اللي تستعمل في هذيك l'effort، وستوك انت اللي عندك différents substrats soit myoglobine, glucose، هاد الاشياء lipides. De façon schématique, deux systèmes fonctionnent sans apport d'oxygène. Le système adénosine triphosphatique, créatine phosphate. Et le glucose anaérobie, alors que le lipylose et le glucose aérobie utilisent l'oxygène. La description du rôle des différentes voies métaboliques dans le cadre de l'exercice musculaire repose sur deux notions essentielles qui sont la puissance et la capacité. Trois voies énergétiques تختلفوا من حيث la puissance, la capacité. لدوينا على puissance قوة، la capacité المدة اللي تستغرق لينا داك الموفمون اللي غنديرو ولا ديك لا فورس. كنا غنديرو واحد فورس مدة طويلة تسمى كاباسيتي طالعة، كنا نديرو مدة قصيرة كاباسيتي مهودة. اللي كان فورس بويسونس طالعة، اللي كانت مهودة بويسونس ناقصة. La puissance définit la puissance maximale résultant des voies métaboliques données alors que la capacité correspond à la totalité de l'énergie qui peut être mobilisée. Les voies métaboliques mises en jeu lors de l'exercice musculaire diffèrent selon la durée et l'intensité de l'effort. Les voies هنا voie غتستعمل durée، تختلف durée، هنا تدوي على capacité، l'intensité تندوي على البويسونس. نبداو بسورس anaérobie de production d'ATP ولا anaérobie alactique. Le métabolisme anaérobie alactique qui consiste à utiliser exclusivement les sources en phosphogène intramusculaire est la seule source de substrat pour les efforts intenses d'une durée inférieure à quelques dizaines de secondes. هاد الفيليير انرجيتيك يستعمل على حساب الانتونسيتي ديال الفورس من 7 سكوند حتى ل 20 سكوند ولا ماكسيموم 10 سكوند. كل ما طلعت الانتونسيتي تقل. لكن هنا la qualité d'énergie fournie peut atteindre une valeur de 250 kilocalories par minute pendant 7 à 10 secondes chez des athlètes entraînés dans des sports de force vitesse comme le sprint. هاد لا فيليير انرجيتيك تستعمل بزاف في الكورس دي فيتيس كوم سبرينغ 100 متر اللي تكون الديغي ديالهم ماكسيموم 10 secondes. Un athlète entraîne par un sport de vitesse comme le sprint, ce qui correspond à une consommation de 150 millilitres d'oxygène par minute et par kilogramme. Sa capacité est faible, il ne dépend pas de théorie. 100 kilocalories mobilisées pour un nombre de 90 kg. والاخوان بكل اختصار بلا ما هادشي تفصيلي بزاف، الانايروبي الاكتيك تستعمل فورس انتونس تكون فيها البويسونس طالعه والكاباسيتي ناقصه، تكون بويسونس انتونسيتي طالعه، كاباسيتي المده كاباسيتي زعما مده التحمل تكون قليله. هذا الشيء اللي خاصكم تعقلوا عليه. تستعمل في لي فورس انتونس بحال الهزان ديال شي حاجه ثقيله سبرينغ. المهم غندوزو للثانيه. لو بروسيسوس انايروبي لاكتيك هنا تنتج فيه حمض لاكتيك. هاد البروسيسوس ان ترافاي مسكولير انتونس ديباس لي فاش تنفوتو 10 à 5 secondes le muscle met en jeu le glucose anaérobie. Cette voie métabolique qui aboutit à la production d'acide lactique تنتج عليها l'acide lactique est capable de produire 120 à 205 kilocalories par minute. Des athlètes entraînés de ce type de force. Ainsi, par exemple, un coureur de pied réalisant un cours de 400 mètres en 44 secondes. فاش تنفوتو 10 à 15 secondes تندخلو هاد الفيليير انرجيتيك اللي انايروبي لاكتيك اللي تحتم فيها حمض لاكتيك. par exemple les courses ديال 400 mètres, ce qui représente un meilleur niveau mondial dépense
90 kcal. Sa puissance correspond à une consommation d'oxygène 100 ml par minute fois minute moins 1 fois kilogramme moins 1. Elle est nettement moins importante chez le sujet non entraîné. Les non entraînés consomment قل وبذلك تكون l'intensité اللي تنتقل تكون الكاباسيتي قل. La capacité aérobie est nettement plus élevée que celle. هنا غندويو les deux notions اللي قلنا كاينه puissance capacité فهادي تتكون puissance ناقصه على انايروبي الاكتيك عقلوا الاكتيك هادي لاكتيك تكون puissance ناقصه ولكن capacité تتكون زايده. شو هنا مثلا فوق 15 سكوند اما الاخرى تتكون ماكسيموم 15 كل واحد اش يقول 15 سكوند 10 سكوند كاين تقول لك حد 9 سكوند كاين لك امور تتختلف. المهم تتكون ناقصه. La capacité aérobique est nettement plus élevée que celle de la métabolisme lactique. On le calcule à partir de lactate formé. باش تنعرفوا واش انايروبي لاكتيك ولا لاكتيك لاكتاك هادشي بروفيسيونيلمون. المهم اخوان هادشي اللي قلت لكم ولا خاصكم تشدوا. ميتابوليزم ايروبي حنا ما بقيناش في انايروبي دخلنا لايروبي. L'effort plus prolongé utilise essentiellement le métabolisme aérobie. فاش تنفوا effort prolongé بزاف تنخدموا métabolisme aérobie. Les substrats glucidiques et lipidiques couvrent la majorité des dépenses. من تجي هذيك l'énergie تجي من glucides et lipides, دهون وكربوهيدرات. L'oxydation des acides aminés est quantitativement moins importante, mais jouait un rôle déterminant sur le processus de fatigue. قالوا لنا l'oxydation des acides aminés هي الحمض لاكتيك ولذلك تكون الفاتيك فاش تتسالي كبيره. La puissance maximale du métabolisme aérobie correspond à la consommation maximale d'oxygène. Voilà, كما تشوفوا هنا على حساب VO2 max ديالك. كل ما كانت VO2 max ديالك طالعه كل ما باش توصل l'aérobie تكون خاصك مده اطول باش توصل l'aérobie. Ce paramètre facilement mesurable en exploration fonctionnelle des sportifs est devenu le critère principal de la latitude aux sportifs d'endurance. La valeur moyenne VO2 max dans une population d'adultes jeunes sédentaires est de 45 ml fois minute moins 1 fois kilogramme moins 1. Il peut atteindre 85 ml fois minute moins 1 fois kilogramme moins 1 chez les athlètes de haut niveau dans les sports d'endurance. Ces athlètes peuvent maintenir autour de 70 à 80 du VO2 max pendant 2 heures et à 50% de VO2 max pendant 8 à 10 heures. Les athlètes haute performance يقدر ب 70% حتى 80% VO2 max ديالو يمشي 2 heures. VO2 max هي consommation d'oxygène maximale à VMA ديالك. VMA ديالك تتكونسومي واحد VO2 max اللي هو هذا. الا كان اتليت بروفيسيونيل من 70% حتى 80% ديال الجهد ديالهم تيكونسوميو يقدروا يمشيو حتى 12 ولا مشاو ب 50% يقدروا من 8 السوايع حتى ل 10 السوايع. المهم هادشي لا تعقلوا عليه هو لو ميتابوليزم ايروبي ولا فيليير انرجيتيك ايروبي تكون فيه بويسونس ناقصه ولكن الكاباسيتي طالعه. بويسونس ناقصه كاباسيتي طالعه تيتفرز فيه حمض لاكتا ولا تكون الفاتيك كبيره. هادشي لا تعقل عليه. فين تيكون كورس اون دوري اغلبيه لي سبور اللي تكون فيهم بحال السيكليزم بحال هاد لي سبور تستعمل فيهم الميتابوليزم ايرو. ولا اخوان كان هذا هو الفيديو. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. الا كان عندكم شي سؤال خليوه تحت في الكومونتير.
فوالا هذا ما كان. تسناو بارتي 3 اللي غنكملوا فيها باقي المحاور ان شاء الله، غنلوحها لغدا ان شاء الله. هذا كان معكم استاذ مصطفى فارومي، قناتكم قناه مصطفى بي اس. كنت اول مره كتفرج فيها منساش دير ابوني، تشجعني على تقديم افضل. الى اللقاء في حلقه قادمه، تشاو.